Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya di tano di kapakapagintaw sii ko doniya na opama ka pagiza i oman i sakataw, pisakatawan rktano, na aya dn a kabayaan angkoto a kapipiya ginawa. Na go miyagayonayon so manga Muslim, taman pn sii ko manga kafir, a aya pithamanan a kapipiya ginawa na so kapakasorga. So manga kafir na tatarimaan iran so kapakasorga. Lagid oto mambo so manga Muslim a tatarimaan iran so kapakasorga. Oman i isa na kabaya iyan a misampay skaniyan sangkanan a apta. Ogaid na kna ba malbod a pagokitan san o manga taw ka zagad siran on sa pimbarang a manga tpng. Miyapanothol a so Jibril alayhis salam na piyakapamisita skaniyan sii ko naraka Jahannam. Piyakapamisita skaniyan sii ko naraka Jahannam. Na aya kon a mililiyot sii ko naraka Jahannam na langowan a manga galbk a pkhababayaan o manosiya. Na piyakapamisita skaniyan sii ko sorga. Na aya kon a mililiyot on a manga galbk na langowan a di khababayaan o manosiya. Na aya miyatharo o Jibril alayhis salam na ikawan akn a tig iyan o ba dn a makasorga sii ko manga taw. Kagiya skano na aya kabaya tano, aya tabiat o manosiya na angkoto a kapkhababayaan iyan sii ko nganin a di pakapiya on a ginawa niyan. Na isa on so manosiya i kabaya iyan a kapagintaw sii ko alongan a maori, na aya kabaya iyan na sorga. Ka aya katawan iyan oto a giya i pithamanan a mapiya. Ogaid na so Allah subhanahu wa ta'ala na da rktano niyan darainon. Aya maana niyan na da niyan darainon so manga oripn iyan sa ingindoon iyan kiran angkoto a manga okit nago manga galbk a kakisampay iran sangkoto a apta a giyoto so sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na da niyan ron pn rna na somiyogo skaniyan sa sogo a isampay niyan kiran angkoto a risala, sogoan, nago pkarayag niyan kiran ka anda dn a kidawa o manga taw a pkanaraka, nago an mataro angkoto a manga taw a pmakasorga. Giyoto i sabap a asar ka manamar tano, galbk tano sa manga pipiya, nago apiya antonaa i pkaoma rktano a manga tpng, mlagid o tpng a kapipiya ginawa, nago tpng a masakit sa ginawa, na aya maana niyan na di tano mapokas sii ko apta a pipikir tano a giyoto so kisampay tano sii ko sorga. Tig man aya o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. Pagaloyin o Allah subhanahu wa ta'ala angkaya manga poporo a pangkatan sii ko Qur'an. Wa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu 'alayhim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tig man aya o Allah sa Qur'an, sadn sa taw, sadn sa taw a onotan iyan so Allah, nago onotan iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na siran kon a tig o Allah i mipagpda o manga taw a inikalimo o Allah. Piyakarayag o Allah angkoto a manga taw a inikalimo iyan na giyoto so manga nabi, na giyoto so manga miyamangimbnar sii ko manga ayat o Allah, na giyoto so manga shahid, na giyoto so kibibilang a taw. Wa hasuna ulaika rafiqa. Na miyakapiyapiya siran a tig o Allah subhanahu wa ta'ala i pagpda. Aya maana niyan na sadn sa taw a tig o Allah a itinodan ron angkoto a biyal so Allah a rabraya katharo. Sadn sa taw a onotan iyan so Allah ago so sogo iyan, na mipagpda iyan angkaya manga taw. Mipagpda ka so manga nabi. Mipagpda ka angkaya miyamangimbnar, manga siddiqin, manga patis, nago so manga shahid, nago giyangkaya manga taw a manga bilang a taw a miyakapiyapiya siran i pagpda a tig man aya o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bo matlub sesekateng ko manosiya na mangongonotan sii ko Allah, nago mangongonotan sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na da ron pman taman o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sogo, na so kiyapos iyan na da niyan pman darain so manga taw. Na somiyogo sekaniyan sa siyambiyan iyan oto sa manga ulama. Warathatul anbiya. Aya maana na miyakapangwaris sii ko manga nabi. Aya kiyapangwarisan iran sii ko manga nabi na so ilmo sii ko Qur'an. Kapakarayag iran sii ko manga taw so madadalem sii ko Qur'an. Ka an siran makapangongonotan sii ko Allah, nago sii ko sogo iyan, ka o mangongonotan siran na mipegpeda iran so manga nabi. Na o giyangkai aya maana niyan a manga patis, nago so manga shuhada. Na o giyangkai a kididilang a taw. An siran makapemagpeda na sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ana mataan. Miyakalebelebod a sesekaten o Allah. Asar bo a mangongonotan tano sii ko Allah, nago sii ko sogo iyan. Giyoto i sabap a so manga ulama na iilotilotan iran. Aden a manga ulama a igira di siran di tero na pekibida so katero iran. Peksaan tano sii ko manga katero iran. Aya pekeneg tano kiran mintin na so kapangongonotan sii ko Allah. A giyoto so katolabos sii ko Allah, kapagikhlas o manosiya. Aya niyan di kanggalebeka sii ko manga sogoan o Allah na totolabos. Aya petero na totolabos, na da den a ba niyan pipikir giyangkoto a poso iyan na mapopokas on angkoto a shawa'ib ash-shirk. Pitibarangan a kapanakoto na popokas niyan ko poso iyan. Aya niyan di kanggalebek na sowasowat iyan sii ko Allah. Oriyan iyan na minggalebek sekaniyan na onot-onot sii ko sogoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena ba sekaniyan di nggempagempan sa marambarang a manga sogoan, di. Ka aya bo niyan di nggalebek na sa inisogo o Rasulullah. Na aden a pengatoton tano a manga ulama a giyanan i pakabebelangan iran sa osayan. Ino oto? Na giya, aya sogoan o Allah na sii tano pengonotan sii rekaniyan, nago sii ko sogo iyan. Na amay ka makorek tano anan, na mipegpeda ka na so manga nabi. Nago mipegpeda ka na so manga shuhada. Nago so manga patis. Na o giyangkai a manga taw a kibibilang a taw a mapiya siran ipegpeda ko sorga. Ilotan iran anan. Na aya kalid a kapekeneg tano kiran na so kapangongonotan, kapagikhlas sii ko Allah, nago sii ko kaonoti sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aden a manga taw a igira ko na peketagoan sa maratabat. Aya pekebals iyan na tig iyan a opama ka sii tano teman sii ko Qur'an, sii ko, aya maana na katolabos, nago sii ko kapangonotan sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya tig iyan na kesowa ka na pakasimpit reka angkoto a betad. Aya petero na pakasimpit reka angkoto a betad a pipikir niyan roo. Na di ka pakadingil sa kawanan ka haram. Na di ka pakadingil sa diwang ka haram. Di ka pakasarong sa talikodan ka haram. Di ka pakasarempang ka haram. Di ka pakaisip ka bid'ah. Giyoto tig iyan i kesowa ka. Taman sa mimbobowat a katharo a tig iran manaya a giyangkanan a manga taw na aya bo mapapakasangar iran na haram, bid'ah, haram, bid'ah. Na di ka dagis ka. Na giyanan so manga taw a kasasabotan iran so Qur'an. Amay ka mapokas tano sii ko Qur'an, nago sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na da a kapagintaw mapiya. Na giyoto i ilotan iran, malagid o miyasowat so manga taw antaa ka da. Na ilotan iran anan magosay, ka kalokalo na kasabotan bo o manga taw. Na giyangkoto a lagid oto a katharo a khapatong ka kon, aya maana niyan na pakaninit rka so btad. Na giyoto a kipithamanan iyan a taw a mababaw i kapamikiran. Ino mababaw i kapamikiran? Na aya dn a liyangkoloban iyan sa kataw na so Allah subhanahu wa ta'ala. Nago so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya niyan siyobraan sa kapasang. Na giyoto i taw a da dn a ba niyan mapiya a kapamikiran. Na giyoto i sabap a inibanay o Allah. Aya bo skat o Allah na mangongonotan kano sii ko Allah, nago sii ko sogo iyan. Na mipagpdayaw na so manga nabi, nago so manga bilang a taw, nago giyangkaya manga patis, nago so manga shuhada, manga shahid. Miyapanotol sa hadith a miyakapoon ko Aisha radhiyallahu ta'ala anha a pitharo iyan, "Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam." Miyakatalingoma a mama sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a dn initharoon, "Ya Rasulullah," ay tig iyan, "Ya Rasulullah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi." Ay mataan aki, ya Rasulullah, ka ska na mitataralo so babaya akn rka a di sangkaya ginawa ko. "Wa innaka la ahabbu ilayya min ahli." Nago mitataralo so babaya akn rka a di so pamilya ko. Wa mali, nago so tamok akn. Wa ahabbu ilayya min waladi, nago pkhababayaan akn ska a di so manga wata akn. Wa inni la akunu fil bayti fa adhkuruka fama asbir hatta atik, hatta atik. Na igira tig iyan a mama a romrnk ako sa walay, na katanodan akn ska ya Rasulullah, na di ako dn maparo taman sa di ako rka makatalingoma. Giyanan so babaya o manga sahaba sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapkhababaya iran sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ogaid a tig iyan, ya Rasulullah, wa idha dhakartu mawti wa mawtaka araftu annaka idha dakhaltal jannah rufi'at ma'an nabiyyin. Ogaid a tig iyan, ya Rasulullah, na igira pman a kiyatanodan akn amay ka matay ako, nago matay ka ya Rasulullah, na katawan akn a tig iyan a makapsibaya ta. Ka ska na sii ka makapndirpa sii ko pinakamaporo ko pangkatan ko sorga. Na sakn ya Rasulullah, na wa inni idha dakhaltul jannah khashitu alla ara. Sakn a tig iyan ya Rasulullah, na ikalk akn o ba ako makasold sii ko sorga, na di akn ska mailay sii ko sorga. Aya maana niyan na di siran makapagpda sii ko sorga. Falam yarudda alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na da skaniyan smbag o Nabi sallallahu alayhi wasallam sangkoto a masa. Sa satiman bo smbag. Oriyan iyan na minitoron, hatta nazala Jibril bihadhihi al-ayah. Taman sa initoron o Jibril alayhis salam sii ko Nabi sallallahu alayhi wasallam angkaya ayat. A giyoto so ayat a, "Wa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim." Giyoto a biyatiya tano aya. Initoron ko Nabi sallallahu alayhi wasallam angkoto a ayat a inismbag iyan sangkoto a mama a sadn sa taw a onotan iyan so Allah nago so sogo iyan, na mipagpda iyan so manga taw a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyoto so manga nabi, nago so manga patis, nago giyoto so manga shahid, nago so manga salih. Kna ba kailangan lalayon ka sii ko nabi, ka aya bo sikat rka o Allah subhanahu wa ta'ala na sa ramaongonotan ka sii ko Allah nago sii ko sogo iyan. Allahu Akbar. Tanto ko malbod, piyakalbodan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga taw. Na aya pkargn sii ko sogoan na so manga taw. Oriyan iyan na piyakarayag man o manga mufassirin, manga mamponay sa ilmo sii ko tafsir. Tig man iyan kina Ibn Kathir rahimahullah sangkoto a ayat, "Wa man yuti'illaha war rasul." Aya kon a tig iyan a maana oto na, "Ay man amila bima amara Allahu wa rasuluhu, wa taraka ma nahahu Allahu wa rasuluhu, fa innallaha yuskinuhu dara karamatihi, wa yaj'aluhu murafiqan lil anbiya." Tig man iyan kina Ibn Kathir, aya tig iyan a maana angkoto a ayat na sadn sa taw a nggalbkn iyan so manga sogoan o Allah nago so sogoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa taraka mimma nahahu, ma nahahu Allah wa rasuluh, nago ibagak iyan so inisapar o Allah nago inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na matang kon a so Allah na pakapndarpa ka niyan sii ko pinakamaporo a darpa sii ko sorga, nago mbalingan iyan a mipagpda ka na so manga nabi. Allahu Akbar. Aya bo sikat rktano o Allah na kapangongonotan sii ko Allah nago sii ko sogo iyan. Kagdam tano sangkaya manga katharo angkaya manga mamponay sangkaya manga ulama. Aya pkhapontosan ko katharo iran na kapangongonotan sii ko Allah, katolabos sii ko Allah, nago kapangongonotan sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya pinakamasangit on sa kiyapthataro na lagid o mainoranti tano sii ko sunnah. Igira ipag-apply tano sii ko btad tano so sunnah, na aya kapkhailay tano ron na giyoto i btad, giyoto i btad a di makaayon sii ko masa. Aya maana di domadaig sii ko masa. Na igira ipnggolawlaan na so miyarawat sii ko manga kafir, na giyoto i tatarimaan tano a domadaig sii ko masa. Na aya sasakatn ka o Allah na malagid o miyasowat so manga taw antaa ka da siran masowat, na nggalbka ngka dn so sogoan o Allah ka kasowat rka so Allah. Na mipagpda ka so manga nabi. Na piyakamsar tano a di tano ipnggalbkn. Na so manga ulama na tanto iran a pakailotan a di tano mapokas sii ko Qur'an nago sii ko sunnah. Kagiya giyangkaya Qur'an nago so sunnah na isa bo i ilowag ko, opama ka kaikat, pakaibarat sa kaikat. Na giyangkoto a kaikat na isa sa kailoti ngka on na giyoto i kabagr iyan. Na anda dn i kalowig ingka on sa maito bo, na kna ba sii pthaman sangkoto a liwagan ka on, ka da iyan sa, Dayon sa kiyalawag ingka on na khalowag, khalowag, khalowag oto. Giyoto i tig man i Umar radiyallahu ta'ala anhu. A komadn a tig o Umar radiyallahu anhu, so masa a pngaririntas so tangkay o Islam. Aya maana pngarirot so tangkay o Islam. Taman a tig iyan sa aya moripori a kalamba na so bo so sambayang. Aya pkhailay ngka sii ko agama na so bo so sambayang. Na so kalaan sii ko agama na da a bo nggalbk sii ko manga taw. Na datar o kaikat, amay ka lowagi ngka sangkoto a kaikat, datar o manga pangongosay. Lowagan iran so wasiyat iran. A onotan iran so pagtaw ko kabaya iran. Na aya khasowa o agama na langon khasapangan. Langon khasapangan so agama. Lagid i sabap a adn a maito i bilangan sii ko manga ulama. Apiya so manga ulama na miyayon siran ko pagtaw, na siran na sorang siran. Ka katawan iran a lowagan so agama na khada so agama. Aya maana niyan na khasapangan. Na itgl iran sii ko pagtaw angkoto a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sabap, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakarayag iyan sii ko manga pd a hadith. Piyakarayag iyan sii ko manga pd a hadith. Miyapanotol iyan a Al-Imam Ahmad fi Musnadihi min hadith Amr bin Marrah. Miyapanotol o Amr a pitharo iyan a ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakatalingoma pman a sakataw a mama sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqal, a pitharo angkaya sakataw a mama, "Ya Rasulullah, hay," tig iyan, "Rasulullah, shahidtu an la ilaha illallah." Mataan a tig iyan a sakn na pizaksian akn a da a tohan a titho a simbaan inonta na so bo so Allah. Wa annaka Rasulullah, na go mataan-mataan a ska na sogo ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallaytul khams, na go sakn a tig iyan, ya Rasulullah, na pizambayangan akn so lima a wakto. Wa addaytu zakata mali, na go initonay akn so zakat o tamok akn. Wa sumtu shahra Ramadan, na go piyamowasaan akn so bolan a Ramadan. Tig man iyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullah, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man mata ala hadha kana ma'an nabiyyin was siddiqin was shuhada yawmal qiyamah." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa matay a taw a giyanan i btad iyan angkoto a piyangaloy angkoto a mama, na mipagpda iyan so manga nabi, nago so manga siddiqin, manga patiis a manga taw, nago giyangkaya manga shahid sii sa alongan a maori. Oriyan iyan, nago giyangkoto a manga taw, lam yu'aqqa walidayhi, ago giyangkoto a manga taw a mapikapikap loks. Aya maana niyan, na amay ka ska na titho a pizaksian so Allah. Na man, so polaos o agama tano a agama Islam, a lima rokon o agama tano a agama Islam. Na aya dn a mona pn on, na so kasaksi sii ko Allah, nago sii ko sogo iyan a sogo o Allah. Na piyakablang oto o manga ulama, na aya maana oto, na so katolabos ka sii ko Allah, nago so kambkl ka sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya pman a hadith, na piyakarayag sii pman o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya sharat a kipagpdan ka sii ko manga nabi, na giyangkoto a manga pipiya a manga taw. Na aya sharat, na titho a saksi a mataan a so bo so Allah i psoasoatn, simbaan, aya maana na kapagikhlas. Nago mataan a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sogo skaniyan o Allah. Aya maana oto na pnggalbkn ka so sunnah niyan. Di ka on pli. Na giyanan i kapmbaloy o sambayang ka, so zakat o tamok ka, so kiyapamowasa ngka sii ko Ramadan, a pkala i arga sii ko Allah, taman sa misampay ka sa mipagpda ka so manga nabi, nago so manga pipiya a manga taw. Na anda man i di tano kapngimli sangkaya sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda man i di tano kapngimli. Aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na amay ka saksian tano so Allah a skaniyan i tohan, aya maana magikhlas tano sii ko Allah, nago mangonotan tano sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, apiya antonaa i kibago a manga btad sii ko doniya a di nggalbkn o manga pabibid'ah, di mbabago a manga taw, na di tano pokasn so btad tano sii ko Qur'an nago sii ko sunnah, nago sambayangan tano so manga wakto, nago pamowasaan tano so bolan a Ramadan, nago zakat tano, mbgay tano sa zakat. Na pizaksian o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya maana na mipagpda ka so manga nabi, nago so manga pipiya a manga taw sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan a khagaga tano aya. Kna ba pn inipd o Nabi sallallahu alaihi wasallam so jihad fi sabilillah a ipkhalk o manga taw. Kagiya bo pitharo iyan san na so bo so lima rokon o Islam. Na asar ka piyapiyaan tano na mipagpda tano so manga nabi. Aya di tano pn kagaga. Aya maana niyan na isn tano so manga ginawa tano. O kabaya tano so akta a kapakasorga. Ka langon tano mababaya sa kapipiya ginawa. Aya mala na sii sa alongan a maori na nggalbkn tano angkaya miyangaloy sangkaya manga hadith. Na go pangimala tano. Na go di tano pagalangalangan. Ka mataan-mataan a so kapatay na tgoon tano niyan. Kna ba tano pkaodasan. Kna ba ka pkaodas sii ki karoma ngka, kna ba ka pkaodas sii ko tamok ka, sii ko manga wata ka, ka takaw a kapakatalingoma rka o malakal mawt. Di tano psilakay. Aya maana niyan na pangimalan tano angkaya piyangaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a rakhs a sasaksian o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a kasabapan sa kapisampay tano sii ko abta, aya pn a mipagpda rkano so manga nabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pd pn sa miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kasabapan sa kipagpda ngka sii ko manga nabi, nago so manga pipiya a miyangatitindos sii ko miyamaratiyaya, na so kapakandakla ngka sii ko sambayang ka. Kapakandakla sii ko sambayang. Aya maana niyan na so taw na panamanamarin iyan i di niyan pkhablag so lima a wakto niyan. Ka giyanan i miyakalala a sompatan iyo ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i connection tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan pn i pitharo o Umar radiyallahu ta'ala anhu a moripori a khada sii ko Islam. Na kailangan na kapangimalan tano. Aya maana niyan na kapiyapiyaan tano so manga sambayang tano. Di tano pagalangalangan. Miyakaisa na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyapanotol, adn a miyakatalingoma on a sakataw a mama. Na pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, giyangkaya sakataw a mama na sii pigiga ko Nabi a giyangkoto na angkoto i pagpdas iyan nago so manga kailangan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan i serbisyo iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oriyan na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sal, aya maana niyan na pamangni ka sa kabaya ka. Na pitharo angkoto a sakataw a mama, faqultu ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil jannah. Ya Rasulullah, na aya tig iyan a pamangnin akn rka na mipagpda ka ska sii ko sorga. Tanto ko latos i kapamimikiran a mama. Ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya pamangnin ka on na tamok na indowa ka niyan na tarimaan o Allah. O kadato na tarimaan o Allah. O matay da karoma na tarimaan o Allah. Langon ka imbgay. Sa pangnin ka sii ko Nabi, indowa ka niyan sii ko Allah na tarimaan o Allah. Ogaid na dato makalang sangkoto a mama. Aya piyamangni niyan na murafaqataka fil jannah. Mipagpda ska sii ko sorga. Ka aya antap o manga sahaba na kapasorga. Kna ba sii ko doniya, kiyasabotan iran a so doniya na paltik. Aya titho na so sorga. Na aya piyamangni angkaya mama na mipagpda ska sii ko sorga. Na tig man o Rasul sallallahu alaihi wasallam, awa ghayra dhalik, ba dn a salakaw a pamangnin ka san? Na tig man, qultu wa dhak. Dn a tig iyan, ya Rasulullah, giyanan bo. Na aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa a'inni ala nafsika bi kathratis sujud. Ogopi ako, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ogopi ngka a ginawa ngka sii rakn. Aya sabap a kaogopi ngka sa ginawa ngka na bi kathratis sujud. Pakandakla ngka so kapsojod ka, aya maana so kapsambayang ka. Liyo sangkoto a kipamangni o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na o kabaya ka a mipagpda ka sii ko sorga, na pakandakla ngka so kapsambayang, di ngka di kasambayang. Giyoto i sabap a giyanan i pangoyat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. O pkhababayai tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam, pakandakl tano so sojod, nago pakandakl tano angkoto a kapangingiringi tano sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i toladan a kapangingiringi tano sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam? Na langowan a pkhakdg tano a manga hadith, manga totolan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, a psowan iyan, manga sunnah niyan. Na aya tano psowan, rakhs a mamonoto angkoto a babaya tano sa giyoto a di tano di kanggalbka a iringiring tano sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino oto? Na giya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na katharo iyan na al-mar'u ma'a man ahabba. So tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so taw na aya mipagpda iyan na sadn sa taw a kiyababayaan iyan. Aya kiyababayaan iyan na so manga nabi, nago so manga sahaba, nago so manga salihin, kipipiyapiya, nago so miyamaratiyaya, na sii kiran kitapi. Opama na khababayaan so manga kafir, so manga pabibid'ah, so manga baradosa, sii ka kiran kikapir. Pizaksian o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u man ahab." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so taw na aya niyan pd iyan na sadn sa taw a kiyaaloy iyan. Giya i sabap, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, mamangni tano sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala.